Tinadong informasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop. Ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop. The shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alauna. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro dadumweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartaran pay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pay iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Wow, nagpintas data uniform mo, partner. Pinaramid ko dahito school uniform ko partner iti Mr. Positive Printing Services saan laday ta partner isuda pa iti ng print kadagiti napintas a corporate uniform damanang ko kentay organizational shirts damamang ko agdait da pay partner ti sports uniform ti anyaman na disenyo karaman face mask ken nalaklaka nguso sa ren dagiti tricycle drivers. Wow, kompleto gayang partner. When partner ken nalalain dagiti para dait ken para print da. Pakasarakan ti Mr. Positive Printing Services, partner. Masarakan iti Nalupta Building, Barangay 7, Kaunayan City of Batak, Ilocos Norte sa Pulen Laing ni Mr. Mark Cesar Torres when tumawag iti 0935-727-7623 ken 0920-278-0576. Think positive, agturungan iti Mr. Positive Printing Services. COVID-19, reminders from DOH. Tamang pag-ubo. Ang mga airborne viruses tulad ng COVID-19 ay kumakalat sa pamamagitan ng pagbahing o pag-ubo. Para maiwasan ang pagkalat ng mga virus na nagdudulot ng iba't ibang sakit, takpan ng buong bibig at ilong gamit ang panyo o tissue. O gamitin ang manggas o loob ng siko kung uubo o babahing. Lumayo sa mga tao kung ikaw ay uubo o babahing. Huwag dumura kung saan-saan. Labhang maigi ang gamit na panyo at itapon sa basurahan ang mga nagamit na tissue. Ugaliin ang wastong paghuhugas ng kamay o paggamit ng alcohol o hand sanitizer. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Sa patuloy na pagkalat ng COVID-19, narito ang ilang impormasyon tungkol sa social distancing. Sa community quarantine, nililimitahan ang paggalaw ng mga tao. Ganito rin ang sitwasyon sa sektor ng transportasyon, subalit patuloy ang biyahe ng cargo at delivery. Ipinagbabawal naman ang pagtitipon-tipon sa isang lugar. Suspendido rin ang klase at ibang aktibidad sa loob ng isang buwan. Ipinapatupad din ang flexible working hours sa mga ahensya ng gobyerno at hinihimok din ang mga pribadong kumpanya na gawin din ito. Sa panahong ito, hinihikayat ang lahat na panatilihin ang layong 1 metro o 1 dipa mula sa mga tao sa inyong paligid. Labanan ng virus, pigilan ang pagkalat,
puksain ang COVID-19. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:02. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro da dumweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartaran pay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayadan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Nagasat nga malim tayamin nga sa ngapada aldaw ti Biyernes 24 ti mabilang ti bulan ti Hulyo tawen 2020. Sumangbay manen kada kayo ti programa tayo apo nga kakailan ket sapay kumata napya kayo nga umay danunen sang bayan ti programa numampay kasano ti kinabara iti aglawlaw ket haan nga iso iti tubeng. When nulaped tapno may kami aga serbi kada kayo apo nga kailan no diket di kasta ti kabara iti umay mi panangkablao kada kayo iti naimbag nga malimtay amin nga sangapada laket pag-amok nga kadwan natatangget nakapangaldaw pero laing digitayhan pay nga nakapangaldaw kaya nakasamaten digitay madamati panagapalpalpana panagililad na wenno agrubarubat nga addaan ti paggatrungan itatay pay alauna wenno digitay agkamakam iti alauna 30 isud gapuna nga palpalagipan ta kayo apo nga kailyan tapno kasakit madagadag kayo nga agrubat tapno iti kastaket saan kaya maladaw kalagiti ingkay pagturungan. Kasangwa na nga rod ngayon tayo idano, digiti kang runaan ngayon tayo mapag sa saritaan iti daytoy nga malem, makadkadwa tayo nga aga serbi, iti biyang timba sa kontrol ni Engineer Marca Tuliao, Supervision ken Direksyon, Station Manager Roda Sadjan, kasamatan mangkitkita ti Seguridad ti Estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, ken tinumuti biyang timon ti dati programa ni Ronald Domingo, kumabkablaw ka na kayo, ti naimbag nga malem tayo amin na sangapada, ken kasamatan kablaon tayo pa digitay dumdumig kada tayo, iti naduma-duma nga paset ti lubong babaen iti usarda dayto Facebook live tayo wenno dati YouTube channel ti Twitter account ken ti live streaming tayo digiti mabalinyo nga pang monitoran wenno pang subaybayan kada kami apong kakayan sa dino man napaset ti lubong iti ayanyo no laked diadan kayo iti internet connection. Kasangwa na ngayon tayo danon, digiti insagana tayo numutibiyang intay mapagsaritaan. Kaste kang kanain ko yaw awis kada kayo apo nga kakailyan. No? Dali kita kahit sumet nga ipaladaw nga damdamag informasyon. Iti buko dya lugar. Nawaya kayo laing nga mangipadano ni da iti programa tayo. Bueno, dali kita reklamo yo. Alaket usarin nyo ti programa tayo. Tablikas taket ada kami. Kagrunan tinumutibiyang. Di mamagbalin nga rang tayo. Amang idanon kadagiti masiknan. Babalin nyo ti aga text ken agtawag. Kadagiti cellphone numbers tayo numutibiyang. Nulakid di amuyo ti numeruda no saan ka dati landline phone ti estasyon tayong 600-3869 ulitek 600-3869 wenno 600-3869 Teta nga rod ti landline phone iti estasyon tayo apong kakailian so at yaro din nagiti napili nga damdamag wenno pinili to inumutibiyang nga intay mapagsarita ni tatang bigat when itatang malem dito'y programa tayo. Tapno mamuan dagiti umili.
Ronda Headlines. Dahiti man kang runaan, kini pang pangruna tayo, ngayon tayo mapagsalitaan, gayem ka nagabsat, kaya seknan pa lang kadetoy umadado nga kaso ti COVID-19. Iti probinsya ti Ilocos Norte, may basar, iti record, iti biyang ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, ken kasama ten iti opisina ni Governor Macho Marcos Manotok, nga sipud pay ng rugi, detoy epidemya, ano detoy COVID-19 kung natayo ket sa pulon digitay na-record nga digitoy ket nagpositibo nga taga Ilocos Norte gagayem ket kabsat iti alaksid digiti daduma ket nakarekobredan papagayam kang runaan natata detoy kaudyan nga nagpositibo ti COVID-19 ket taga Banggi Ilocos Norte. Ket may basar iti report detoy may kasangapulo ket nakapulpulapul na daytoy pasyente bueno daytoy INC 9 nga taga Banggi Ilocos taga Pagudpud Ilocos Norte gagayem ken kabsat no jak mariro kat daytoy di naganak nga itaagdama ket adtoy Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti siyudad ti Batak. So madamdama inakto ipadanon daytoy kaudyan nga rakurak ni Governor Macho Marcos Manotok den kenyon to awan surok awan kurang na gagayem ken kabsat daytoy ti pamatyanyo ang digitay maipopost dita social media daytoy ket pakal alarmaan digitay kakailyan tay ko na tayo mapang butbuteng dakit di kadigitay kaprobinsyaan tayo gagayem ken kakabsat amoyo no ag post kayo dita Facebook hala nga may maysa dududwa ti makabasa makita ti interemente nga lubong gagayem ken kakabsat isut gapuna hanyo nga pagangangawan iti biyang ti social media kang runana iti Facebook dadetoy nga rod siya sinuman digitay maduktalan nga agi post iti biyang ti Facebook when iti biyang ti social media ket adda ti nga panusa nga maipaay kadigitay maduktalan gagayem ken kabsat ken dagitoy ket kang runana ket makaswanda. Tapno mamuan, dagiti umili. Ana dito ti intay tumapagsalitaan gagayem ken kabsat madamdamalaing iti programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Ken kasamitan gayud ko lang iapakamo kada kayo apo nga kakailyan. Into na bigat iti programa tayo Pulis Asintado alas 7:30 hanggang ti oras de las 10. Dagiti makainuman tayo into na bigat iti programa tayo Pulis Asintado. Ket iti biyang ti PNP Lawag babaen ti paniduolo ni Police Lieutenant Colonel Amador Kiocho. Ken kasamitan iti biyang ti PNP San Nicolas paniduolo bet ni Police Major Joseph Baltasar. Ken kasamitan iti biyang ti PNP Pinili panidaulumet ni Police Major Jeffrey Takad. Ken kasamitan iti biyang ti PNP Pasukin ti panidaulumet ni Police Captain Christian Felix. Ken kasamitan iti 2nd Provincial Mobile Force Company panidaulumet kadakwada ni Police Major Jason Batoyo. Digiti makainuman tayo ito intong bigat iti programa tayo Police Asintado alas 7:30 hanggang ti oras ti alas 10. Iti programa ket mangmangikan kadaldaw ti kada bigat ti Sabado. Ito iket nagkinamayan iti biyang ti Ilocos Norte Police Provincial Office ken kasamit ti estasyon tayo RPN DCRL Radio Ronda Batak. Doapay nga dinakamat ko daytoy apo nga kakailyan tapni kasakit maamonyo mangiganyo ken nadanto digitay kayat yung saludsod kadigiti agbalin nga guest tayo inton bigat iti programa tayo Pulis Asintado nawaya kayto nga mangidanon kadigiti salsaludsodyo gagayem ken kakabsat. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, pagpakauna nga intay man ang shout out kadlaon tayo man naimbag nga Malem Sir Idol watching from Bawa West ko na ni kabarangayan tayo ni manang tayo nga Maria Magdalena de la Cruz kablaon tayo ni Manong Abe kasamatan kablaon tayo ni Manang Lorna de la Cruz di naimbag nga Malem Sir ko na nadtoy kumusta kay dita Hong Kong ni Madam Mina Tagatak Beltran Passion Torres good PM watching from Southern California stay safe everyone ko na nadtoy okay oray kanyayo met dita Ma'am Mina dita Southern California ken kasamatan kablaon tay pay ni Mark J. M. Tamayo. Beno, agsubnin to ti programa tayo kalpasalay kadagiti sumagmo na pamalagip manipod ti technical studio. Tapno mamuan, dagiti umili.
Hi, ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimoril mushroom, Panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpaboost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Papagaya, may samanin mo mininom ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, itintay mga ga. Anya, complete name mo tatay, kuya? Carmelito Ramos, Barangay 7, San Manuel, Sarat. Ano ti awan ti Ubrayon, kuya? Ako, di sir, farmer si di sir, di pag-ubra. Bali, hindi ka mga diabetic ko, di sir, tama. Kung nga bakterya ko na daman, sir, Nagpapag-purla, bakterya di dyan, diabetic to. Nung kano kayo nga nagsakit? Pinalipod di July, sir. Kumusta kayo tata, kuya? Medyo simbarata ba, si sir, pinalipod di Diminong. Hindi ko, sir, kat medyo nakapsuta kidi nga ko, puti nga makabangon. After 3 days, marinalata la timbig sa ti resistensya sa napantibag pagi ko, dati kasal nalagat. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Mag-atangan ka rin di butika kan drugstores. Dito'y lugar tayo. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekildad nga furniture products kas kumay ti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero ino agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang ruden dagiti magatang sadyay, nababapay iti presyo da, ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda, along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batac, Ilocos Norte. Kaya dadong impormasyon, ag-text no tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno, ken de kalidad. JAJ Furniture Shop, JAJ Furniture Shop. Naimbag na damag, wen gagayem ken kabsat, addan di taili apaway Ilocos Norte, ti kabarwanan nga panganan, isodayta ti Leonardo's Restaurant. Ti Leonardo's Restaurant ket nalawa, nadalus ken mapangnamnamaan dagiti putahe na, nga awan iti sabali, ken ramanan ti special a putahe na a native a manok. Ti Leonardo's Restaurant ket mabalinpay nga pangisangkatan iti nagdudumang okasyon ken pangpamilya at talaga gapwanan tanalaka dagiti magatang sadyay ken mabalinyo nga ikompara iti sabali. No kayat mumet iti umina na sindadaan pay ti Paway San Junes Travelers Inn gapwanan tadda dagiti kwarto ang mabalinyo pay nga upaan iti nababa a presyo. Ti Leonardo's Restaurant ket masarakan iti National Highway along Paway Balacad Road, Barangay 2, San Roque, Paway, Ilocos Norte. Kukwa kenimat matunan ni Sigod a Konsehal ken Vice Mayor Larry Abundo. Leonardo's Restaurant, intayon sa Jai. Leonardo's Restaurant, Leonardo's Restaurant. Ti salunat ket isu iti kamatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibinen iti panagdaldalus tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and family iti syudad ti Batac ken chairman iti Committee on Health iti pagpandayan linteg iti Ilocos Norte. Naimbag na damag kadagiti kakailyan iti dumaya paset iti probinsya tayo nga Ilocos Norte tagtultuloy ngagserserbiti sa pasap ti Corales Furniture Shop nga pagkakatangan iti nagdudumay ti klase nga furniture products iti nainkalindigan nga presyo. When po kakailyan ti Corales Furniture Shop ket agar-aramid iti kabarwanan ken moderno nga furniture products kas kumay ti ridaw, tugaw,
lamisaan, aparador, sala sets, katre, ken dadumapay nga wood products. Ipakpakamupay ti Corales Furniture Shop ket agawat pay iti made to order. Masarakan ti Corales Furniture Shop along National Highway, Dingras Marcos Road, Barangay Medina, Dingras, Ilocos Norte. Kaya nga impormasyon, ag-text mo tumawag iti cellphone number 0999-304-5061. Ti Corales Furniture Shop ket kukwa kinimat matunan dagiti kinayat na anus ken manikagayem nga agasawa at ang Mr. and Mrs. Richard Corales. Ti Corales Furniture Shop ket they get absolute suporta iti programa Baru Arimat ken Baru Arimat Music Festival. Corales Furniture Shop, ti mapagdalkan a furniture shop iti Dingras, Ilocos Norte. Corales Furniture Shop. Corales Furniture Shop. High Factor Iron Tech Digital Corporation. Alisto can clear tiladawan, the outcome na, pogi when no sexy. Di danto maartapan iti digital printing ang ma-develop iti High Factor Iontech Digital Corporation. Siyempre, nalaka, latest edition pa ito sa renda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair printing, MP3 application download, picture editing, rush ID picture, local ken for abroad. Mabalinyo nga orayen. Agawat dapat iti tarpaulin printing, iti anyaman na design akayat yung. Aglako da ti picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair, ken aglako da, amin aplas iti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan iti High Factor Iontech Digital Corporation. Amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batak. Call up telephone number 792-3444 or cellphone number 0925-3589-531. High Factor Iontech Digital Corporation. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maawis kay nga ro da dumngeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartaran pa'y kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Okay, agatol-tuloy ti programa tayo. Tapno mamuan dagiti umili, kablaon tayo mampay gayam ni Engineer Mike Ramos, kasamitan ken ni Kent Ramos, kablaon tayo pa ni kumpadre Reynaldo Ramos, Apo Ramos amin hindi ti nagsasarunong Ramos si Engineer. Ni Engineer Mike Ramos, ni Kent Ramos, ken ni kumpadre Reynaldo Ramos, ken ni Jelson Bangoy, ken kablaon tayo mampay ni Sangguniang Bayan member Makoy Anta piliadon nan, Aglipay, dita Pinili, Ilocos Norte. Kasamatan, kablaan tayo pa ni Apo Sangguniang Bayan member Efren Valdez. Dita Paway, kani kompadre tayo nga Rogelio Baldonado, manipod dita Hawaii. Kasamatan, kablaan tayo pa ni kompadre Chofilo Vicente, manipod dita Italy. Ken, kasamatan, kablaan tayo dita nakaan-anos nga sir tayo, nga oray
adajay trabaho na kita may rap pinalatat dumdumngeg ti programa tayo ni Sir Ronald Saludares. Stay safe always sir. Dita yan nyo kaya nang narokat hospital dita pag trabahuan nyo. Okay? Iti dati kung daway gagayam ken kabsat ket inteng rod iya padanon detoy pakasiknan pelaeng detoy kaadda detoy may kasangapulo nga nagpositibo iti COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte apong kakailan may kasangapulo daytoyen biktima may kasangapulon ko natin man detoy kaso ti COVID-19 iti probinsya tayo kaya may basar iti record alakit dagitay innem nakarecover dameten malagipyo deti umuna deti taga Batak taga Paway daydi may katlo ket taga Bintar may kalima daydi taga Solsona may kalima daydi taga Bakara ken lima pa lang ti may kanem ket daydi utility worker nga taga Pagudpod daytoy may kapito ket daytoy sa daydi taga Isik-Isik Bintar ken maikawalo daytoy taga Barangay 8 Lawag City ken barangay na may kasyam ket daytoy taga Poblasyon 1 Pagudpod Ilocos Norte ngem taga Banggi ngem naikamanggi Poblasyon 1 Pagudpod second ken ni Mayor Rafael Benemerito nga nakaininuman tayo nagsaruno idi Lunes Martes gagayem ken kakabsata ken daytoy kaudyan tata nga nagapositibo ti COVID-19 ket taga Barangay San Lorenzo Banggi Ilocos Norte gagayem ken kabsat kablaon tayo mampay gayem ni manang tayong Carmelita Kilingkin Aliado. Good afternoon ading Ronald ko na to alawin la kastamit kada kayo manang ko dita Hawaii ni imbangin kay panagdingdingeg na imbang nga malim si Ronald ko na ni manang tayong Lorna de la Cruz ken ni Rioli Morales ken kablaon tay pay ni Ma'am Regina Salvador manipod pa laeng dita Barangay Baresbes iti iliti dingra Ilocos Norte ken kablaon tay mampay ni compadre Bong Aguinaldo dita nabutas ken ni Ate Nenet Trunduen ken kasamitan ni Ninang Divina Villarin Sarmiento ken ni Ninong Hari Sarmiento manipod dita pagilyan nga Brunei ken kasamitan kablaon tay pay ni compadre Jervin Habinar manipod dita Bawang La Union kasamitan ken ni Janel Julian Malabed naimbangin kay panag buybuya ken panagdingdingay kasamaten ken ni manang tayo nga Bel Perdido Tapek Langgaman manipod pa lang dita Paway Ilocos Norte kaya daytoy man na intay idanon nga mapagsaritaan gayem ken kabsat kastay nadakamat kun iti manuglaway kaya pakasaknan daytoy nananay nga rakurak ni Governor Macho Marcos Manoto kaseknan pa lang kadatoy nagapositibo iti may kasangapulo nga nagpositibo ti COVID-19 ditoy probinsya tayo ng Ilocos Norte nga daytoy ket tay kuna tayo taga Barangay San Lorenzo Banggi Ilocos Norte. So inak basa daytoy nagbalin nga pronouncement ni Apo Governor Macho Marcos Manotok gagayem ken kabsat awan surok awan kurang na apong kakailyan. Okay, detoy ket naparukatan idi laing kalman gagayem ken kabsat iti kunana to Republic of the Philippines, Province of Ilocos Norte, Office of the Governor. Napetsaan iti July 23, 2020 idilaing kalman. Kunana toy official statement of Governor Macho J. Marcos Manotok on the 10th COVID-19 case in Ilocos Norte. Today, idi kalman dito Today I inform you of the province 10th COVID-19 case in INC 10 is a 26 years old female from Barangay San Lorenzo, Banggi, who arrived from Metro Manila
with INC9 on July 7. She was immediately admitted to the municipal isolation unit and has not shown symptoms of COVID-19. The local government of Bangi has immediately placed 2 puroks of barangay San Lorenzo under lockdown. Moreover, 27 contacts of INC10 have undergone rapid testing and all yield negative for COVID-19. They will undergo further confirmatory test through swabbing tomorrow, 24, itata. We have demonstrated that the key to contain and mitigate this disease is the strict implementation of our health protocols, especially quarantining measures. While we appreciate the importance of community surveillance in enabling rapid detection and management of suspected cases, we would like to remind everyone only to share verified information. We encourage you to report verified COVID-19 information to your city or municipal health offices. We hope that the challenges of COVID-19 will continue to bring out the best in our community. May we remain side by side in this difficult chapter in our history. Our future remains our to determine. Deta gagayam ken kabsat detoy naananay nga rakurak ni Governor Macho Marcos Manotok seknan kadaytoy INC10 whether daytoy nagpositibo ti COVID-19 ditoy Ilocos Norte nga daytoy ket taga barangay San Lorenzo, Bangi, Ilocos Norte. Tapno mamuan dagiti umili. Nakalawlawag daytoy kunana ditoy gagayem ken kabsat daytoy INC10 agtawan iti 20 ket innem may nga babae ken residente iti barangay San Lorenzo, Bangi, Ilocos Norte. Daytoy ket naggapo ijay Metro Manila. Gagayem ken kabsat idi July 17 nga kadwa na daytoy C9. Daytoy Ilocos Norte COVID-9 positive. Nga daytoy data daytoy bagbaga tayo nga taga Pagudpod, Ilocos Norte, pagamutemeten, Pagudpod, ken Bangi, Agabay, dagitoy nga munisipalidad. Tirungrumar, nagkaluganda dagitoy, gagayem ken kakabsat iti maysa nga bus nga naggapo ijay Metro Manila, then nasabat da ditoy border, ditoy iliti Badok, Ilocos Norte, gagayem ken kakabsat. Tay kunana, nakalawlawag, awan ti pakiilasinan, nga daytoy ket addaan iti nasaong sakit idita indalan dayti swab test gagayem ken kabsat dijay tinakakasidsid daw tanagbalinmet nga positibo dayti resulta ti swab test na gagayem ken kakabsat tatay kunada daytoy COVID-19 gagayem ken kabsat haantay nga makita daytoy nga virus ken kastamatan daytoy ket addalaeng dita nga umas asibay isod gapuna nga hantay nga sulitan ken masapol nga tungpalan tayo dagitoy maiyet et nagtata nga protocols kang runana ti panagusar ti face mask, social distancing, datay panagturong tayo ti pag-aduan iti tattao ken kasamatan datay proper hygiene apo nga kakailan datoy panagugas kadagiti imima tayo apo nga kakailan. So tayo na tayo nagalisto nga nagwaras iti virus alaket ti pagpian na dagitay 20 ket 27 nga nakapulpulapol ni INC9 ket insigida nga digitoy ket na determine iti kinasya sinuda ket indalan itatangal daw naka-schedule nga idalan da iti swab test alaket ikarkararag tayo tasapay kuma taag negatibo ti pagresultaan ti swab test dagitoy nga 20 ket 7 nga nakapulpulapol ni INC10 apo nga kakailyan ken
Kasko na dahito report ni Governor, dagiti duwa nga sitio, ijay Barangay San Lorenzo, Bangi, Ilocos Norte, ket naka-lockdown. Gapo pailaeng kadaytoy nasaong INC-10. Ket madakdakamat apo nga kakailyan nga daytoy INC-10 kasi nadakamat tatay ket nagkaluganda ken INC-9. Ngagapo da iti Metro Manila apo nga kakailyan. Ken kastamatan numalagip yu pay daytoy met INC8 daytoy sa kami sigurado no daytoy INC8 ket daytoy Tagalawag ino tay taga Bintar daytoy nurse nga nagapumet ijay Metro Manila nga madakdakamat met nga daytoy taga Batak ti driver gagayem ken kabsat daytoy nagluganan da ket naka-lockdown daytoy pagtaengan na ditoy Barangay Palungpong iti syudad ti Batak ken adapay ti monitor tay pay di kalman nga detoy driver nga nag-lockdown gagayem ken kakabsat ket napandakanupay nagdidigos ti maysang resort ken nakasamutan digitay kakadwana ket ti nadamag tayo di manong impormasyon kada tayo ket nag-quarantine da ket idi kalman apo nga kakailyan iso iti ibagbagada nga irurwar ti swab test daytoy driver nga taga Barangay Palungpong gagayem ken kabsat nga daytoy ket nakapulapol met ni INC8 nga taga Barangay 8 Lawag City gagayem ken kakabsat. So tay ko natay tattaket talaga nga umad-ado digitay positibo ti COVID-19 iti probinsya ta Ilocos Norte ken naamuan tayo pay nga digitay sumrekta ta dito Ilocos Norte kang uran ti border ket agdalan day ti rapid test gagayem ken kabsat ngem ti maysa nga problema digitay dumandanon digitoy agdalan ti rapid test ket isuda iti mangi shoulder daytay pagpa-rapid test da ket dakkel a kantidad gagayem ken kabsat ngem daytoy hantay pay nga nakonpirmaran ngem dagitoy digitay dumandanon nga impormasyon kada tayo gagayem ken kabsat ken adapay ket dideti lungalong nga nasaysayaat nga awan pay lang digitay mapalubusan nga agsubli ditoy probinsya tayo nga Ilocos Norte nga aggapo ti sabali nga probinsya tamadlawan ore pa digitay opisyal tayo gagayem ken kabsat nga digitay madukduktanan nga agpositibo ti COVID-19 nga may ditoy Ilocos Norte kunakman ket diket aggapo da itirwar ti Ilocos Norte gagayem ken kakabsat isot gapuna nga no digitay kakabagyan nyo iti naduma-duma nga paset ti pagilian tayo alaket no nasayat lagi diti ayanda ket ijay da pay laang at ti panunuten da ket digitay maakaran kas pagarigan gagayem ken kabsat alhantay met nga ibaga nga amin nga digitay aggapo iti sabali nga probinsya ket digitoy ket addaanda iti wenno nakaptanda daytoy COVID gagayem ken kabsat ngem dayjay ti kas makita tayo akasayaatan nga nasaysayaat no yanda pay laeng iti lugar da tapni kas ket awan digitay maakaran kakaasimet digitay maakaran kang runaan na kadigitay kafamilyada ken kasameten kadigitay makapulapulda. Tapno mamuan dagiti umili. Adated salsaludsod ditoy mano ti rapid test dayang arod ti hantay nga masinunoon no mano ti pagbayad ti rapid test ada digitay mangibagbaga nasurok nga 1,000 ada digitay mangibagbaga nasurok nga 2,000 aditay sigurado no mano. Okay, good morning kabsat. Kumusta kay amin dito Ilocos Norte? Kunan ni Manang Esa Butak, Abdul Aziz Manipod dita Kuwait, ni Asyam G Pagat, okay, ni Mr. Delphin Agnaraingay. Okay, alawin la ket thank you very much kaliti narway nga aga buybuya. Dumdumig ti programa tayo. Tapno mamuan dagiti umili dito lang yung estasyon tayo RPN Diesel Radyo Ronda Batak. Alatay ko na tayo masapol ingay panang surot kaligiti pagalagadan para iti pananglaban tayo ti COVID-19 gagayem ken kakabsat. Naka third wave kami dito yung Hong Kong kunanad toy. Dati COVID ni Manang Lorna naka third wave da kano di jay. Okay. Kunamit ni Ma'am Regina Salvador. Good afternoon, Idol Sir Ronald, and all viewers and listeners. Stay safe and healthy, everyone. Kunanad toy. Okay, thank you. Ni Ma'am Regina Salvador. Dita pailang barangay Baresbes, Dingras, Ilocos Norte.
nga kabaranggayan na datay gayem tayo nga ni Apo Kapitan Elmer Tolentino. Okay, agawid nak kumadita idol ko na nadtoy ay ket ay ni Mr. Rolly ba kabigabang ada katamagalang pangpangga ket agdalan ka ati kwa ag quarantine ka, marapid test ka, maswab test ka. Alawala. Laket adaking ka no agawid ka ditoy kwa manong iti nang ro dita barangay tayo. Beno, tuloy-tuloy tintay pa nagkakado pa nagdidinanggay kablang tayo mamet gayam ni Manong Rodel B. Juan nga kabarangay tayo dita Kalayaba nga dadyahay Hawaii ni Manang Erlinda Balbas Tabunda dita barangay Sidagpaway ni Manong Jimmy Tabunda nimbangin kay panag ay buybuya ken panagdingding ken once again kablang tayo ni Sir Ronald Salodares may tiya padingig na pabuya na kasama ni compadre Chofilo Vicente ni Mami Feli Felicitas Balis Kabias konakban ket dita Hawaii palaing ni digita taga Vice Mayor's Office dito sa Siyudad Tibatak ni Sir Michael Mabuti Galakgak. Beno, oras na roden tapno na agpipinakada kaya sapay kumata na ipay na kay manenti sang kabasit nga informasyon damdama gidatang malemti Biyernes. Kadwak nga ruden nga pumakada iti biyang ti technical department ni Engineer Mark Tuliao, supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan. Kasamatan ng kitkita ti seguridad de stasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo. Tinumuti biyang ni Ronald Domingo may matbati ni pagdamag na imbag nga malemtay amin nga sangapada. Happy weekend. Bye-bye na po. Tapno mamuan, dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Saan nga paudi kadagiti damdama. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan kadagiti kabarwanan ken kababaraan na damdamag iti biyang ti lokal, national ken international. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan pa iti inuman kadagiti opisyales iti bukod na lugar. Tapno mamuan dagiti umili. Dito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:40. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Naimbang nga oras yung gagayam karabsat at to'y tiya kaudyan nga damag itatang nga oras sa damag palaing manipod dito'y lugar tayo. In pa kamo ni Dr. Baldwin Halyurina, Director for the Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization when PhilMec, apakpakuna pailaeng digiti na ibunong ang makinarya apagtalon kadagiti manalon dito'y Ilocos Norte. In panakil na kadagiti impanakil na kini Governor Matthew Marcos Manotok, kini Congressman Angelo Marcos Barba, 80 milyon na pesos tinailatang amay gatang ti makinarya para kadagiti manalon dito'y probinsya, itay napalabas atawan 2019 ken 80 laeng a milyon a pesos para iti dayti atawan 2020. May nagdidatoy impanamnaman nga adupay dagiti sumarsarunong nga makinarya amay bunong kadagiti masungsungad ngal daw. Pinasingkitan na nga inkarina ken ni Barba ama narimaan manenti bidding para kadagiti sumarsaro ang magatang ang makinarya apagtalon. May nagdidatoy imbunan nagna asakbay amadanon ti bulan ti Disyembre ket manayunan dagiti makinarya apagtalon ama ipaay dito Ilocos Norte. Daytoy metabanag ti nakaragsakan ni Manotok anang daulo kadagiti opisyal ti probinsya anang imatang iti paniyawat ti DA kadagiti pakpakuna ang makinarya ama ipaay kadagiti manalon dito'y probinsya. Kabayatan na indalawag ni Halorina dagiti may bunbonong ang makinarya ket nagapoy ti rice tarification law nga daan iti kagem amang papigsa kadagiti manalon tapno makabaelda iti makikompetensya iti intero alubong ti panagmula ti pagay. Kunana no maidasig kadagiti dadduma pagilyan kasi ti Vietnam ket innem pesos laeng ti production cost iti tunggal may sa kilo ti bagas ken wala pesos iti Thailand idintong iti Pilipinas ket 10 ket 2 pesos ket 40 ket 9 asintimos.
inay na ababaen iti nasao nga programa ket mapababa ti magasto dagiti mannalon ket makesayan dagiti masaysayang nga irik wenno bagas amang itunda iti nangatngato ti mapastrek dagiti mannalon. Dahil tadi kaudyan nga damag itatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radio Ronda Batak. Kaya ito nga damag, idandano katatayon ni Sangguniang Panusod Member Gian Crisostomo, kaya ni Sangguniang Palawigan Member Attorney Da Vinci Crisostomo, iti siyudad ti Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radio Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:43. Ako ay tutula mahabang-mahaba tungkol sa chocolate drink na malinamnam na abay sobrang sustansya pa. Tikman ang Mark Choco 9-in-1+1 chocolate drink mix with stevia. Meron itong taurine, probiotics, omega-3 DHA at chlorella. Kasama din ang herbal extract na gotu cola, acai berry, cocoa at spirulina. May natural na pampatamis ito ay ang stevia. Kaya naman talagang masustansya. Ang herbal extracts ay mahusay na nakatutulong upang palakasin ang immune system ng ating katawan. Mark Choco 9-in-1+1 chocolate drink mix with stevia. Available at leading grocery, drugstore and sari-sari store. Mark Choco 9-in-1+1 chocolate drink mix with stevia. Chocolinamnam, healthy sa katawan. Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangin, Baler, 63 na ako. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So ano masasabi niyo po sa mga kababayan Ay natin? magsibilis sila para maramdaman din nila ang ginhawa sa katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries at sari-sari store sa inyong lugar. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:45. Barungarima. At tuyan ti programa ng may manglingmingay ken mangrayraya-aw kada kayo tinaldawaldaw. Barungarima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barungarima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima. Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbalin nyo ananalay kumakanta iti kailupuan. Barungarima. Mangmangigan. Limpay lang RPN DCRL Radio Ronda Batak, Ilocos Norte. Barungarima. Baru Warimat. At tuyen, ket umayen. Naimbag nga malem tayo amin nga sa ngapada, sumangbahin ka na kayo di programa tayo Baro Arimat Music Festival. Ilaing numero 1 nga radyo itinodo Luzon, ti RPN DCRL Radio Ronda Batak. Akad kadwa tayo palang agserbi ti biyang ti Technical Department ni Engineer Amang liw-liwan. Marca Tuliao, Supervision ken Direction Station Manager Rod Sadjan, kasama tan Mangkita ti seguridad de stasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo. Kaya nakin gayem yo timon ti dati programa, producer, executive producer, ken talent manager. Dagiti The Mega Mix Singers ni Manong yung Ronald Domingo. Pero papakaya matiro dan ti panglukat tayon nga ayog sunata kas inakon pangliliwa kada kayo itatang malem papagayam. At timan ti may isang novelty song. Baru Warimat. Sabay ta inkay dunge sang kabasi nga anek naragsaken a panunute
lollipop nga ammo-ammulan kauray sa dinti ayan nagmayat nga iga-igaman ay anyan ang nagsami kay ina nakawi usyak tay mangbukai siya kun tay agrungi tanuin ka di namanan ay anyan anak naman uray anak samwam nagmayat adil dil batan ket anyan ana inganasan kay lollipop nga ammo-ammulan kauray sa dinti ayan nagmayat nga iga-igaman nagmayat nga iga-igaman nagmayat adit din bata Okay, data ti kanta na palawan na Lollipop. Manibod pala yung kani Jonalyn Sakoko. Baru warimat. Dagiti original nga kamkameng ti grupo tayo. Dagiti dami-gamik sa singer gagayem ken kabsat. Okay? Dati man naintay isarunot at takit, dito man na birthday song. Isa ko tayo kali sa amin nga birthday tatangal daw, especially man kani Police Captain Chris Anthony Sorzano, ti gayem tayo ken hepe iti biyang ti PNP, iti ili ti Solsona, Ilocos Norte. So once again, happy birthday today kani Police Captain Chris Anthony Sorzano, iti biyang ti PNP Solsona, Ilocos Norte. Kaneta tamat na detay happy Christening. Detay baron ni Police Patrolman Harold Langasan nga naka-assign dita Nueva Era Municipal Police Station. Okay? At erodan ti birthday song. Isagot tayo kani Police Captain Chris Anthony Sorzano, itibiyang ti PNP Solsona, Ilocos Norte. Happy birthday to all the birthday celebrants. Okay, di ba tinayon ti birthday song? Manen ti kasangay mo
Iti mo kumai paidang di parapon anay paaiken ka. Happy birthday ingka ngarud ag sagana danadalunan manen iti kasangay mo itang gaput kinasayaat mo at adupay aparabor ti masagrap mo di mo kadlip-lipatang tiyapo. Happy birthday to you. Sabay taadupay titig na nga kasangay mo. Ken nawadwan ang panagbiag mo. Iti mo kumai paidang di parabon anay paaiken ka. Happy birthday ingka ngarud ag sagana tanadalunan manen iti kasangay mo itang gaput kinasayaat mo at adupay aparabor ti masagrap mo di mo kadlip-lipatang tiyapo. Happy birthday to you. Di mo kadlip-lipatang tiyapo. Happy birthday to you. Okay, may sagot natin nga kanta ka rin sa amin nga ag-birthday tatangal daw kang kaguraman ken ni Police Captain Chris Anthony Sorsano manibo dita PNP dita Solson Ilocos Norte ken belated happy birthday to 2nd Lieutenant Benofred B. Salvador last July 22. God bless you son kananad to. When nagbayad tay picture yo Ma'am Regina kantay ni Sir Benofred Salvador detay nakalalaing ken nakagasgasat nga barom detay PMA graduates. Okay, tuloy-tuloy tintay panagkakadwa panagdidinanggay ti programa tayo. Apong kakailyan, kablaon tayo man. Hi Kas, musta na ang gaganda ng mga sounds natin. Ako na to. Wen, kablaon tayo man ni Kasin Rene, Bumanglag, Domingo, Coloma. Alam lang, kumusta ka Kasin? Kumusta ka dita Saudi Arabia? Ken kasama tayo ni Auntie Linda Dakip Agliam. Ken kablaon tayo pa ni Manong Jesse Gascon dita Hawaii. Ken intay pa ibasa detoy pangablaw ditoy kasama na intay padana deti sa bali pa nga sunata. Kablaan tayo man pa ni Tata Rohel kinina na Rusi Rigunan dito nagbakalan Batak. Ken kasamatan digitay pamilyak dito barangay Kalayab Lawag City. Happy listening ni Ma'am Pe Aquino. Ken kasamatan ni Sir Edwin Aquino kasamatan dito Prexon sa Beach Resort. Kuna na to'y kumpadre kes kuman ket lagi tinaglabas. Thank you kumpada. Gapo pa lang dandanin kumadre Cristina makatumbas barabarang intunulawas nan di ka madanagan. Okay kuna na pa dito sa wali pa ngintay ibasa nga pangablaaw. Okay, kunanad toy.
Good PM Manong, greet Commander Angel Calube, Ariel Calube, Roland Gacula, John Ray Kadang, Angel Calube, to atinene trundwen to Jeneline Lino, kasamit ken kamanong ipatukar mo mantay kanta nga di ka agsang sangit. Apo ta di ka agsang sangit. Aga po ken ni Pastor Brian Agustin. Apay ay sino agsang sangit ka Pastor Brian? Kaya tapos man petra kapudpudot sa data request mo, di ka nagsangsangit. Okay, at yun ti sabali pa yung sonata. Ngayon man isagot ka na kayo. Dati man kanta ni compadre Reynaldo Ramos. Okay, dito yun datay may sakalagitay makapaganaygay nga sonata papagayam. At yun dato'y kanta ng napaulwan iti ading asidingan. Baro arimat umay kada kayo mangragrag sa sumangbay balbalayo sunatami kada kayo at tuyen ket umayen ti program. Sige, isalayo lata Manso Tabalse. Kat maminsan dikat lamabali na sa iupe banglom dita sadyam nagkanasket nga tano siya tay pagustuhan ay ading asidingan naglapsat nagpintas kan siding ana imon tartarupam isut mang palas bang mang pasantak mabalin nga aprusan kat maminsan digad la mabalin nga sa iupe banglom dita sadya nga kanasket nga tano siya tay pagustuhan ay ading asidingan di kanto pagbabawyan no siya tay inka pagustuhan nga aglailot na sadyam makitam metay dilangan Madyo sa pogi ak adut akong kuna kanyak aswerten tot maasawa ay ading asidingan kay ko'y titandaanan no padasen nakitan ay dinakton malipatan ipasigurado kung ken ka amap nekat nagpayduman no ipakapet kon tuken ka laing kot siya kay inka pagustuhan nga gilailo ta sadyam makitam metday tilanga macho sa pogi ak adut akong kuna kanyak aswerten tut maasawa ay ading asidingan kay ko'y titandaan no padasen nakitan ay dinakton malipatan ipasigurado kon ken ka amap nekat nagpayduman no ipakapet kon tuken kat laing kot rinumansa ay ading asidingan ikanton pagbabawyan no siya tayin ka pagustuhan nga aglailot
ta sa jam makita met day tilangat macho sa pugi ang adot agkun kuna kanyak aswerten tut maasawa adot agkun kuna kanyak aswerten tut maasawa. Okay, hingkay nang ikan kagayam ken kabsat ti kanta nga na paulwan iti ading asidingan kana to. Okay, agsublin to ti programa tayo. Kablante pa ni pagayam tayo nga Beauty Manglanlan Gawat ken ni kumpad Chufilo Vicente apo. Okay, tuloy-tuloy tintay panagkakadwa. Ating roden ti damag itatang oras. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:05. RPN DZRL Radyo Ronda, News Break. Naimbaga oras yung gagayam kirabsat at do'y tikaw dyan nga damag itatang oras, damag palaing manipod dito'y lugar tayo. Nailawlawagan na yung bag kanang iti gonglo dagiti babae a beneficiaryo iti Animal Dispersal Program dagiti pagrebinganda ken dagiti pagseatan iti panakaipaay kadakwada ti Tarakenda Aburiasa. Daytoy ket babaen kini Mr. Mark Patrick Cortez, Animal Dispersal Coordinator ti Provincial Veterinary Office. Imbatad na dagiti na beneficiaran ket ti Rural Improvement Club RIC Santo Tomas ken RIC San Jose iti Ilavintar ken ti Barangay Bato ti Ili Abadok. Sigon ken kuana nabayagen anay tuding amay paay digiti na sa Aburias ngem kapoy ti panagproblema iti African na swine fever kadagiti na dumalugar ditoy pagilian iti Arinonos ti napalawas tawen 2019 ken ti agda mga problema ti COVID-19 ket naitantan ti panakaipaay ti kiddaw dagiti nadakamat agunglo dagiti babae. Dahil tadi dyan nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Yan dito nga damag idandano kada kayo ni City Councilor Gian Crisostomo ken ni Provincial Board Member Attorney Da Vinci Crisostomo iti syudad ti Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:06. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Okay, naman na. Tuloy-tuloy tiya programa tayo. Okay, alamin na ket kasawa lang hintay nag-back down man deti computer tan si ka engineer. Tuloy-tuloy tintay kakadwa panag didinanggay alas 2:08 ket intero data puganti may kadwa 30 minutos ti programa apo nga kakailan makadkadwa tay pelang agserbi iti biyang ti mas control ni Engineer Marca Tuliao, supervision ken direksyon ni station manager tayo Rod Sadjan kasamatan mangkitkita ti seguridad ti stasyon ni Mr. Jimmy Castillo. Intay to itultuloy ti mangi padanon kadagiti adadupay nga pangablaaw ken kasamatan intay to pay ipatukar dagiti sabsabali pay nga kidaw dagiti papagayam tayo nga nayat nga tumartarabay dumdumeg ti programa tayo apo nga kakailian. Kablaon tayo mampay ni pagayam tayo nga Mardanog. Good afternoon Sir Ronald. God bless po sir. Kuna na to. Okay, thank you. Ken kasamiten kablaan tayo pa ni pagayam tayo nga Susan Silen. Okay, thank you very much. Ken once again kablaan tayo man dako Madre Cristina Makatumbas lawen. Okay, kasta lang nga talaga nakapsot ti internet. Ada tayo nga talaga nga nakapsot iti internet. Diyan ka mo no kanong
agbalbali ti sistema ti internet ditoy pagilian tayo tatalaga nga nakabay bayag aga pulpuligos lat tano ka. Okay? Intay tuloy ti programa tayo kablaon tayo mampay ada giti so amin nga kakadwa tayo ti grupo idalwan ti presidente ti grupo tayo ni Mr. Honorato Agdepa. Ken wen gayam padaanan nyo into no Domingo iti programa tayo Barwari Mat Music Festival dito panag mini concert ni Miss Esmeralda Agdepa papagayam. So nga mawis kayo ito nga umay mangimatang wenno aga buya wenno dumngeg papagayam tabi kasakit mangiganyo ken mabuya yun to dati na isang sangayan nga talento na kada ito'y panag mini concert na into no Domingo papagayam. Okay, aga tultuloy ti programa tayo. So intayon ni patukar dagiti sabsabali pa nga nakiddaw nga sunata. Ngem kasangwanan deta. At di man dati sabali pa nga inak isagot kada kayo itatang malem. At di metan dati kantaman ni Ariel Calube. Napalangguad. Apay na ta, maada, dagiti tatao. Eksperto, ken dalai, amang lilimo. Anya katipun, ken makagapu. Adida maakun, ti kinapudno.
Okay, abeno gagayan kay kabsat. Tuloy-tuloy ti programa tayo. Iti pa na minsan kalman ada detoy na i-share kada tayo na share iti timeline tayo papagayam iti Facebook account ni mo tibyang. Detoy may isang ama, okay, nga detoy ket sipod nag-lockdown idi March 16. Ket haan kanumeten nga nakaawid ditoy Ilocos Norte, in particular ditoy Batak. Anat nagan na detoy goray kayo. Di pa lang adabdamagak no anat nagan na ada deti lakay ken siya sinot nakakita. Okay. Okay. Siyak apo ti nakakita ken tatay. Siya sino man iti makama mo ken gagayem wenno ka pamilya ni Tata Victor Valdez nga taga Batak kan isuna. May pakpakam mo kada kayo nga adda iti nang kupkup kanya na iti Metro Manila ta sipod nag-lockdown hameten nga nakaawid ket adda datoy napintas iti panagpuspuso no nga kabsat nga nangala kanya na ket segon kada ito'y di manon nga informasyon kada tayo ket agkalkalautang kano ijay Metro Manila. Iso nga siya sino man iti makamamo kini Tata Victor Valdez nga taga Batak kano. Di dapat ibaga ngamin no damagin nyo man no anang barangay dito'y Batak. Tap ni di kasta ket may mayat dati panangi waragawag tayo gagayem ken kakabsat. Ijay Bibian Espanya, Barangay Tatalon, Quezon City. Ijay kano Quezon City ti ayan natata. Damagin nyo man no damagin nyo man no nga barangay dito'y Batak, tagaano dito'y Batak, tap ni di kastakit may pakaamu tayo. Deto'y ipakpakaamuyo. Eta jay adda ken CP number jay nagkup sir kunanat taga ano ditoy Batak. Okay, guri ka man ta reply tayo man ket dami ditoy madamang agchat-chat kada tayo nga ditoy taga Batak kano nga adda jay Metro Manila nga sipod nang rugiti lockdown ket han kano meten nga makaawid dito Ilocos Norte ket segon kada ti report di man kada tayo ket maalla kano ditoy papanan na jay Manila. Awanen ti umasping panagayat nga intalali sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtabudan lawagan ay isang sangayan kapuken ka agnanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyag kita ketawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na
Nagayat nga intalali sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawag anay sang sangayan gapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiagag kita ketawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na Nagtingan manen anibersaryo kaya't ayat ta umay ka man ket kita'y taagsala awatem kagdag ito'y iman tagdanggay taagsala ikitsyatya inawat mo to'y ayat ko di magubos tiragsak ko tanaming nagsakta adway gana ita tanagtingan ti anibersaryo ti ayan ayat ta man lumakay makita dito mabubos itiragsak ta at dito agpatingga manen anibersaryo kaya't ayat ta umay ka man ket kita'y taagsala awatem kagdag ito'y iman tagdanggay taagsala ikitsyatya inawat mo to'y ayat ko di mabubos tiragsak ko tanaming nagsakta adway gana ita tanagtingan ti anibersaryo ti ayan ayat ta man lumakay makita dito mabubos itiragsak ta at dito agpatingga
Arapaapda baru anam nama mapagwadan nga ama wen sika panuwarti pamilya sana nagbalay iti anak muno di sika kapunan no apay anagun uddat arapaapda baru anam nama mapagwadan nga ama wen sika panuwarti pamilya wen sika panuwarti pamilya. Palagip kanya naragsak ang napalabas kasladyak mamati alipatem di kari nuwing matmatan in batim aladawam umanayen agasar sarita kasla at dakatuiden na agsumipay nga ta nasangit ngayon nayata sublipay nga ta naragsak ang langin-langin ta kasapulan kaunay biyag ko dito'y sibay ko tarik na man pa'y maminsan day ka pamateng mo kailiw ko taage nabarang arakop mo nasapulan ka't din na iti panagbiag mo ang suklipay nga da nasamit ngayon nayata Beno papagayam, aga sublin dati programa tayo, kalpasan ang galigiti sumagmano, pamalagip tayo. RDN
Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:33 sa padaanan nyo ti damag, itata nga oras maitampo kiti Radyo Ronda News Break. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbag nga oras yo gagayem kanabsat at iti ikaw dyan nga damag itata nga oras sa maitampo kiti Radyo Ronda News Break. Damag pailaing, manipod dito'y lugar tayo. Binigbig ni Gobernador Macho Marcos Manoto kat tidakkel mitultulong dagiti babae tito panagduras ti ekonomiya. Segon ken kuana daytoy met ti rason nagtultuloy ti pangipapaay ti gobyerno probinsyal tinananay suporta kada iti gonglo dagiti babae. Inanugot pa iti gobernador ang responsable dagiti babae no maidasig dagiti lalaki rason ang mga biribirok ti probinsya ti wagas no kasano ang maipayan dagitoy tinananay tulong. Impunanag na talupulog ket talo dagiti naipaaya buryas at araken dagiti talo agunglo dagiti babae ditoy probinsya, dua ka dagitoy manipod iti Bintar ken maysa ijay Badok. Imbatad na malaksi ti Burias ket ikanpay dagiti basektan ti electrolytes sa vitamina ken pagpurga. Kunana paset detoy iti tarigagay ti probinsya ama sigurado ama tagiben ti salunat dagiti nasao adingwen. Dahita tikaw dyan nga damag itatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Kaya dito nga damag idantanong kada tayo ni Sangguniang Palusod Member Gian Crisostomo ken ni Sangguniang Palawigan Member Attorney Da Vinci Crisostomo iti syudad ti Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Hi! Ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimoril mushroom, Panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpaboost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekildad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay nababapay iti presyo da ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda along Poway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Ti adadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno, ken de kalidad. JAJ Furniture Shop. JAJ Furniture Shop. Agbirbiro kay kadi iti nalaka kinapintas nga serbisyo. Apan nakataming dagiti minitayo. Nukas tagagayem ken kabsat, saanen nga agpangadwa ken saanen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak. Ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti syudad ti Batak. Tiradong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home.
Jesusa Memorial Home. Perdi ka di talugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taada dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Isodayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair kanda dumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories kanda dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong informasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop. Ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop. The shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:39. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti dayta programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti dayta programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga, dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Beno papagayam. Adatero din iti maudi na 30 minutos ti programa tayo. Parikot ken pamagbaga. Dito programa papagayam ket wenno dito paset ti programa tayo ket nairanta nga pakaibasaan kadagiti nagduduma nga parikot. Pakibasaan pay kadagiti daniw. Mensahe ni ayat. Dagiti pakasaritaan ken ayat. Pakasaritaan iti biag. Wen papagayam, dagitoy nga rod, dagiti na duma-duma aramen ken saguday ti programa tayo. Isot ga po nang agi patulod kayo. Tamasin dadaan to'y numutoy biyang nga mangibasa kadagitang ingkay ipatulod. Iti day ti malamin ti basa deti daniw ni Compadre Ronnie Gangyo. Manipod pa lang iti pagilian nga Qatar.
tuloy ti programa tayo. When gayam kahit kuman may pakamo kasangwa nang hintay ibasa dahi ti Daniel. Okay, naala tayo ti kompleto nga nagan daytoy lakay nga na lockdown ijay Quezon City. Okay, siya sino man iti makamam mo ken dagitay kabbalay ni Tata Victor Cipriano Valdez nga taga Barangay Lacob. Dito'y syudad ti Batak, may pakpakamo kada kayong hangkay nga madandanagan tani Tata Victor Cipriano Valdez nga taga Barangay Lacob Batak ket adda isuna iti nasayaat nga kasasaad gagayem ken kabsat aday jay nang kupkup mismo nga tawag na wenno datayo mismo timawag kanya data daytoy listeners tayo met dita pinili Ilocos Norte nga nangipakaamo kada tayo so inaramid tayo met amin di kitay kabelan tayo gagayem ken kabsat tapos ket mapakaamuan di kitay kakabagyan na dito'y Barangay Lacob dito'y syudad ti Batak. Ulitek laeng may pakpakamo kadigiti kabbalay wenno makamamo kini Mr. Victor Cipriano Valdez nga taga Barangay Lacob Batak nga adday Quezon City isuna dati kabsat nga taga San Gabriel La Union nga agigan di jay nga iso ti ayan na iti agdama iso ti mangpakpakan agsipod ta sigon kadetoy nakasarsarita tayo ket tinakaw da daytoy cellphone na ken daytoy bag na gagayem ken nakabsat baen ti tawag tayo man ken Apo Kapitan ditoy Barangay Lacob ket kayat nakanon ti agawid ditoy syudad ti Batak ngem hangkay madanagan at adda iso na itinasaya at nga kasasaad ngem kayat nakanon ti agawid ditoy Ilocos Norte when ito'y syudad ti Batak. Okay? Tawag tayo ti Kapitan ti Barangay Lacob. Gagayem kirabsat, may kasakit pakamuan na dagiti kakabagyan ni Tata Victor Cipriano Valdez na lockdown ni suna since March. Hamiteng nakaawid ken ti nakakaskas ang tinakaw da bag na tapos tinakaw da cellphone kada kwartana. Gagayem ken kakabsat na pangayam nagilakad ti papeles na dating security guard iso na agayem kinakabsat mapakano ag-claim kadagitay ay man agi process kadagitay papeles na para iti panag-claim na kadagitay benefits na ngem kas jemet ten tinapasamak gagayem ken kakabsat. Kablaon tayo man gayam ni Manang Bel Perdido Tapek Langgaman, ni Kagawad George Agiran di Tabakara, ni Marites Tolentino Ilana, ni Marilo Pascua Castro Dumawal, ni Manang Raquel Cambal Corpus, ni Manang Mardanog, ni Janet Umay, ni Kasin Rene Bumanglag Domingo Coloma manipod dita Saudi Arabia, ni Mr. Rolly Kabingabang, ni Rioli Morales, ni Shane Ann Domingo, ni Ma'am Regina Salvador, ken ni Manang tayong Lorna de la Cruz, ni Manang Maria Magdalena de la Cruz, kasamitan kani Manang Mina Tagatak Beltran Passion Torres, ni Ellen Domingo, kani Manang Rowena Corpus, ni Manang Lita Malabed Kakachan, Lita Ventura Mateo, kani Di Asis Arlene, kasamitan kani Elmer Romualdo Sicorameng, kani Auntie Jovencita Bungkaya Braganit Manipod dita Hawaii, ni Aurora Yomol, kani Sangguniang Bayan Member Efren Valdez, dita San Nicolas Iloco, dita Iliti Paway Ilocos sa Norte. Indero na ni basa dati Daniel ni kompadre Ronnie Ganyo manibadijay pagilian nga Qatar nge may isuna ket agna edi ti barangay Agitap iti Solsona Ilocos Norte. Adto yan dati Daniel nga pinaulwan iti cellphone. Daniwan ka ayat ko.
cellphone. Addakin kan ramit agaramid ladawan. Kastamit panggitan oras. Oras iti pag pungwapungwan. Mabalin kapayen apagkuntaran. Kinusaren apagsilawan iti kasipngatan. Baknang kinakurapay panagbiag na. Gaganda madaan iti kasken. Ngayon kayat mo ket na isal sa lumina. Tapanang isakad panagbiag makabadang ka. Ato ti maipaay mo apagimbagan. Damit iyeg mo apagdaksan. Agiburay ka ti adu apagragsakan. Timan at dada. Wen at dadamit agsagaba ken leddaan. Gapukin ka cellphone. Adu maipakayab nga ayat. Kalang di sumipaw masapul laeng ti anay. Tauray na asawaanin. Agipakayab. Ado parswa cellphone kanayon dang igem. Sabay tao sa renyo. Paspasig a kinatakni. Sa alapada at tao ingkay alilawin. Pagsayaatan tapnorang ay kenragsak itiin na itde. Daniwan ka, ayat ko. Meron pa bagaya ming karod ng igan dati Daniel ngayon patulod ka datay ni compadre Ronnie Ganyo manipod pa lang dita pagilian nga Qatar papagayam ket intay nga rod ipaayan iti maysang sunata kas intayo pagyaman ken kastameten pagyaman ken panglinglingay tayo meten kanya na papagayam dito palaing programa tayo adto yan dati sunata nga isagot ko ti sunata nga napaulwan iti Gurika ket nagriga tinaya detoy Gurika ket narigat ka nga makidanggay okay at orda dati Daniel wenno sunata nga isagot ko ken ni pagayam tayo kompadre tayo Ronnie Ganyo manipod pa lang kita pagilian nga Qatar. Ken wagas na metan ngayon tayo na pumakada. Kaya tasapay kumatalay pa na kahit isang gabasit manilingin kay naglinglingayan, nagliliwaan, itatang malim. Kadwa karude na pumali tibiyang timas sa control ni Engineer Mark Tuliao, Supervision ken Direction Station Manager Road Sadjan. Kasama tayo nagkita ti seguridad ti stasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo. Ken tinumuti biyang ni Ronald Domingo. At yaro ti sunata nga isagot ko kada kayon papagayam. Okay. Gurika ket madin irugi. Tuyen.
ayat anay sangsangayan ayat akin na ikaguman na ipaay mo kunwa pagkaragsaka uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang inak makikita nagidinaruay nga inaruta tumren lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga ay ayaten ka ipatpatagken pudno dungdungin ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alas 3.